view. Donc, c'est quoi list view? Quel est le rôle de la list view, hein? Quand on va utiliser la list view? Donc, list view, c'est une vue principale ديال l'Android. علاش؟ Donc, في les smartphones ديالنا la plupart des activités sont des list view. نعطي exemple ديال les paramètres. ملي كنافيشي les paramètres, هذاك l'ensemble ديال les paramètres, c'est une list view. ملي كنافيشي les contacts, la liste des contacts, c'est une list view. في الواتساب ملي كنافيشي les messages, la liste ديال les derniers messages ديال les contacts WhatsApp, ou bien des discussions, ou bien ديال les appels, ce sont des list view. Donc les list view sont comme toutes les autres listes où nous avons une série d'éléments alignés de manière verticale. Dans Android, ces listes sont utilisées de nombreuses façons, généralement comme des menus, pour accéder à différents écrans et pour l'affichage des données. Exemple ديال المنيو هي اللي قلنا مثلا في البارامتر كندخل عندي un menu فيه l'ensemble ديال les actions à effectuer. هاد l'ensemble des actions sont affichées dans une liste view. Pour afficher les contacts, on affiche des données sous forme ديال une liste view. Donc chaque fois qu'on a un ensemble de données à afficher, donc on utilise une liste view. هنا عندي des exemples. هنا هذه une liste simple, هذه une liste view personnalisée وهذه بيدا une liste view plus personnalisée. Donc on va voir comment créer une liste view simple et une liste view personnalisée en utilisant l'adapter. On va voir c'est quoi l'adapter. كاملين متبعين معايا ياك؟ Oui. D'accord. Oui. معاك. Donc la gestion des listes view se divise en deux parties distinctes. Donc on a deux classes principaux. Donc on a principal, on a l'adapter, l'adapter view. Donc l'adapter, ce sont les objets qui gèrent les données. On peut considérer un adaptateur comme un intermédiaire entre les données et la vue qui représente ces données. غناخد وعندنا l'adapter view gère l'affichage des données. غناخد exemple ديال C Sharp. C Sharp حنا on affiche des données في des data grid view. ياك؟ Donc انا عندي data grid view وعندي la liste ديالي ديال les données. Donc اذا بغيت ندوز la liste dans sa totalité في data grid view, on utilise data source. ياك؟ Donc data source, واش كان on peut utiliser data source sans faire une boucle ou ajouter ligne par ligne. Donc data source شنو كتعمل؟ كتعمل le rôle ديال l'intermédiaire ما بين les données وهذاك ال contrôle ديالي. Donc c'est l'équivalent هنا في الاندرويد. Donc عندي list view وعندي la liste des données. Donc شكون هي le responsable de boucler ou bien de lire l'ensemble des données à partir de la liste et de l'affecter et de les mapper في une liste view هي l'adapter. هذا علاش on l'appelle l'intermédiaire. Désactiver le micro, شي واحد باقي حل الميكرو صوت ديالي كيتعاود. D'accord. Donc قلنا l'adapter, donc شنو هو؟ Elle est responsable de créer une vue par élément pour chaque élément. دابا انا je vais afficher par exemple la liste des contacts. Donc pour chaque contact, elle va créer une vue. Hein? Plus le layout à respecter pour chaque vue. Mais quand on va créer une vue, donc انا غادي نافيشي les contacts sous format ديال le nom ديال واحد l'icône حداها bien ديال الفوتو ديالو حداها le nom حداها numéro التليفون. ياك؟ كل contact il est constitué ديال photo, nom و numéro التليفون. Donc هادي vue 1, هادي vue الاولاني, contact الثاني vue وحده اخرى. هاد l'ensemble des vues اللي غادي تافيشاو لي في une liste view هي l'adapter view. L'adapter view, c'est la partie design, la partie XML ديال list view. وقلنا هاد list view composée de plusieurs éléments, chaque élément هي view. Donc شكون اللي كيعمل هاد la gestion انه ياخذ les données من la liste؟ عندي liste des contacts ياك، وكل contact عنده la photo، عنده le nom، عنده le numéro التليفون. شكون اللي كيعمل هاد la boucle على هاد la liste باش ياخذ les données؟ Donc هي l'adapter, elle fait une boucle. Donc pour chaque élément, pour chaque objet من la liste, elle crée une vue, واحد l'item. وشنو كيعمل هاد ال vue؟ Elle affecte les éléments ديالها. جا ال contact اللي في la position 0 par exemple, ال premier contact غياخد la photo، غينزلها في la photo ديال ال vue الاولانيه، غينزل فيها هنا l'exemple، غينزل فيها le nom اذا كان عندي un numéro téléphone و elle va l'insérer في la list view. غيدوز la deuxième, elle va faire la même chose, d'accord? Donc هو elle va mapper les données ومن بعد غنشوفوا les étapes. دابا نشوفوا les étapes au niveau ديال ال code Java ديالنا pour remplir une list view. Donc pour la réalisation d'une liste simple, elle se fait en 5 étapes. Donc هاد les étapes حتى بالنسبه liste view personnalisée, mais غتزاد étape وحده اخرى. Donc la première, il y a la déclaration de la liste dans le fichier XML de l'activité. Donc, on va utiliser une liste view. Donc, fichier XML ديالي، فين ما غاديش نعمل liste view, on va déclarer une liste view. Ensuite, il faut créer la vue type, le layout qui va être utilisé par chaque ligne de la liste. قلنا par exemple, on va afficher pour chaque élément photo plus texte pour le nom et texte pour numéro de téléphone. Hein? Donc, غادي نكريي layout واحد اخر. Donc هذه la première, c'est l'activité. هنا c'est seulement le layout. Je vais créer layout. غادي نعمل فيه image view, les positions اللي بغيت انا, image view, text view pour le nom و text view pour le numéro de téléphone. Donc هنا on parle ديال deux fichiers XML. ال fichier اللي فيه liste view, ال fichier اللي فيه le contenu de chaque élément de la liste view. Hein? Ensuite, on va déclarer, donc هذا côté XML. دابا côté Java, côté code. Donc il faut déclarer la source de données, le tableau des données qui va contenir les éléments de la liste. دابا on va voir une array list ou bien vecteur ou bien tableau, yeah. Mais من بعد ملي غنشوفوا ال base de données SQLite, donc هذوك les données غنبداو نجيبوهم من une base de données ولا une base de données à distance. Donc حنا عندنا la source de données وعندنا liste view وعندنا les éléments. Donc شنو خصنا نعملو؟ خصنا نعمرو هذيك les éléments ب les données ديال la liste. قلنا شكون اللي responsable دابا؟ عاد c'est l'objet adapter. Donc il faut instancier l'adapter qui va associer les données et les vues. Donc هو اللي قلنا غيعمل boucle وغادي créer pour chaque élément de la liste une vue وغادي affecter là les données. À la fin, il faut attribuer l'adapter à votre liste view. دابا هاد l'adapter, elle a créé plusieurs vues. هاد les vues باش ينزلوا لي في la liste view, donc عندنا une ligne de code هي اللي كتعمل، هي اللي responsable على هاد l'affichage ديال هاد les vues في une liste view. استاذ، هذيك الثانية شنو هي مثلا؟ Créer la vue type. هي هادي créer la vue type. Oui, هادي. Voilà, donc créer la vue type, le layout qui va être utilisé par chaque ligne de la liste. Donc هنا حنا قلنا غناخذ هاد l'exemple هذا مثلا، هذا ولا هذا، ياك؟ هذه كامله c'est une liste view، متفقين معايا؟ Donc كل élément فيها، دابا هذا كل élément فيها il est constitué ديالاش؟ بزاف د les éléments. هنا عندي image view، هنا عندي text view, text view, image, un ensemble des image view, text view, image view, text view. هنا هاد l'élément، ال contenu ديالو خصني نكريه à part. Donc liste view كنكريها خاويه وهذه كنكريها à part. Après ملي كانت source de données هي كتبقى تكري بزاف من هادو، ياك؟ L'adapter كيكري بزاف من هادو وكيمابيهم هنايا في la liste view. OK، سلام. Voilà. هنا l'exemple déclaration, l'étape première, c'est la déclaration de layout اللي فيه liste view. Voilà, donc linear layout عندنا فيه une liste view. في نفس الوقت نعملو ال test في l'exemple ديالنا. انا déjà قلت لكم مره اخرى كريو deux activités، وحده ياك liste groupe و liste ديال les modules. Module. Voilà، هاد liste groupe يلا فيها ال toolbar ياك، فيها ال menu، donc عندي ناقصه. Donc غادي نكري في هاد liste groupe، غادي ناجوتي liste view اللي بغيت. ها غادي include ديال ال toolbar وغنزيد لتحت voilà، ها هي liste view ديالي. غادي نعطيها. Match parent، وهنا نقدر نعطيها اللي بغيت. اذا كانت غتاخذ l'espace كامله نعطيها match parent، اذا كنت غادي نعمل list view لتحت غادي نزيد des éléments وحدين اقل نعطيها wrap content، حيت une liste ماشي ضروري تكون بوحدها في l'interface. يقدر يكون عندي الفوق مثلا كان saisi ولتحت كتبان لي la liste، اي حاجة saisie كتبان لي لتحت في une liste. Donc ما بانتشي normal، حيت هنا عندي حنا كنعرفوا بان linear layout l'orientation ديالو par défaut c'est horizontal، خصنا نردها vertical. Vertical. Voilà. اذا عطيتها هنا match parent غتبان لكم la liste هاي، ولكن كتبان هنا بانت لي خاويه. Donc على حسب la version Android Studio تقدر تبان لكم séparée، des éléments اللي هما séparés. غنعطيها l'ID غنحتاجو في الكود، نسميها list view 1 par exemple. Donc ها هي بانوا les éléments، كان خصها الوقت باش تشارجا وصافي هم بانوا، ولكن هاد les éléments راه يعني غن exécuter عطيني خاويه، غير كيقول لك كيفاش غادي تكون la list view صافي. Donc حنا عملنا list view، قلنا l'étape suivante شنو هي؟ C'est de créer layout اللي غادي يكونوا فيه les éléments ديالي، ياك؟ Les éléments كيفاش غادي ن afficher هم؟ هنا في l'exemple اللي غنشوفو الاولاني في هاد l'exemple، donc c'est la création ديال ال vue type. La vue type عطاونا l'exemple فيها text view، حنا غنهضروا على هاد ال vue type، غادي نقز عليها دابا في هاد l'exemple، غادي نقز على هاد l'étape و je vais utiliser واحد layout كاين déjà في ال SDK. Donc في ال SDK كيما كاين des images، كاين des images في drawable، كاين des couleurs، كاين حتى des layouts اللي هما واجدين. انا في هاد l'exemple غادي نستعمل واحد layout déjà كاين في ال SDK ديالنا، فيه غير text view، غادي afficher لي غير donnée وحده. غادي نرجع لل code Java و après غادي نرجعو دابا بغينا نعملو حنايا layout ديالنا. هنا c'est la partie Java، il faut déclarer قلنا l'ensemble ديال les données اللي غادي يت afficher او لي في هذيك la list view. ناخذ هاد l'exemple حنا en fait بال test و après غادي نبدلوه ب les données ديالنا. List group ها هو، voilà. بغيتي ت afficher مع lancement، donc هنا كتب ال code list view، غن déclarer la liste ديالي، غن associer la liste XML les vues، la vue liste view 1. Voilà, je vais déclarer la source de données, soit tableau, soit une liste, array list, vecteur، مهم l'ensemble de données اللي غادي ن afficher هم. هنا عندي تابلو ديال les éléments مكتوبة فيها list item 1، list item 2، c'est un test وصافي. Donc je peux afficher les noms ديالكم ولا شي حاجة. حنا créer نا la source de données، شنو خصني دابا؟ خصني اللي غادي ي boucler على هاد les données باش ي afficher هم لي، c'est l'adapter. شوفوا l'adapter شنو عنده en paramètre. و l'adapter c'est de plusieurs types، les adapters كاملين ils héritent من base adapter، من la classe base adapter، mais كاين plusieurs classes اللي كي hériter و من هاد ال base adapter. كاين ال array adapter، كاين simple adapter، كاين on peut créer notre propre adapter اللي غنشوفوها في ال TP اللي مور هذا، في la séance اللي مور هادي. Voilà هنا عندي array adapter، on a déclaré واحد l'array adapter ديال string، puisque هنا عندي un tableau ديال string est égal new array adapter. عطيناه 10 c'est le contexte، حنا عارفين دابا في ال Android اي instanciation خصنا نعطيوها le contexte 10 ولا get application context. هنا r.layout.element، هنا l'élément اللي غيت afficha. في l'exemple اللي عندي هنايا في ال cours l'élément هو هذا، هذا مسمي élément.xml، والثالث هو la liste. دابا شنو كنقولوا له هنايا؟ Boucler على هاد la liste، ياك، و pour chaque élément من la liste afficher لي في هاد layout هذا، afficher في هاد layout، sachant que le layout اذا لاحظتوا شنو عندي في ال layout؟ واش عندي هنا linéaire ولا relatif ولا شي حاجة؟ Layout باش كيبدا بال text. text view، ياك؟ ما كيبدا حتى شي layout ملي كنعرفو هنا، من هادوك اللي كنعرفو حنايا. Donc pour utiliser هاد ال constructeur خصني نكريي layout l'origine ديالو هي هذاك l'élément اللي غادي نافيشي فيه، soit text view، soit edit text، soit image، خصو يكون واحد. Pour une list view simple، les éléments خصو يكون عندي، je vais afficher في واحد l'élément هو text view. حنا نشوفوا في l'exemple ديالنا. Déclarer ال array adapter، ها هو قلنا ديال une chaîne de caractères adapter est égal new array adapter ديالاش؟ C'est le contexte 10. ها ثاني، donc هنا عندي بزاف ديال les constructeurs. Donc الثاني هذا ما غاديش نستعملو puisque خصني la source de données، ياك؟ هذا حتى هو ناقص la source de données. Je vais utiliser هادو les trois premiers، plutôt من الثالث كيبدا. هذا غنعطيه layout resource، يعني layout ديال l'élément، وهنا كنعطيه ال tableau des données. هادشي اللي عندي دابا، عندي layout اللي غادي ننزل فيه les éléments و la source ديالي. Donc هذا الثالث، حنا on va quand on va utiliser le troisième. La troisième شنو فيه؟ فيه layout resource وفيه l'ID ديال text view اللي غادي نافيشي فيه، فيه الطابلو ديال les données. هذا 1 2 3، donc ال quatrième وال deuxième بحال بعضهم، الفرق ان soit نعطيه un tableau، soit نعطيه une liste، يعني array list ولا vecteur ولا carrément liste. وهذا الثالث والخامس راه بحال بعضهم، الفرق هنا كاين طابلو، هنا كاين liste، وزايد هاد l'élément. حنا on va faire test دابا الثاني، ياك؟ يعني اذا عملنا ال test الثاني ولا ديال الرابع، وموراها غنعملو ال test ديال هادو. قلنا عندي 10 ومن بعد عندي layout resource، layout اللي غادي نافيشي فيه l'élément. انا قلت je vais utiliser واحد ال layout اللي كاين déjà في ال SDK. نعمل android.r.layout.simple list item 1. هي بانت لي déjà simple list item 1. حنا نشوفو شنو فيه هاد ال layout، وغنعطيه la source de données اللي سميتها، شنو اسمها هنايا؟ اسمها list items. نعم. اسمح لي انقطع. لا، نعم، انا معاك، نعم احمد. اتصل بيا الاستاذ المسعودي دابا. Voilà، قلنا مراد معانا، مراد نفكرك شنو عملنا. Donc حنا غنشوفوا list view، شفتينا شنو عملنا ولا لا؟ لا والو. Donc كريت هذيك l'activité اللي قلت لكم تعدلوا، list group activity، فيها غادي عملت فيها une list view، زدت فيها une list view غنافيشي فيها les données، ياك؟ تتغير ال width وال height وال ID ديالها. دابا في ال code Java، donc list view خصنا نعطيها la source de données باش غتعمر. Donc غتعمر soit ب un tableau، soit ب une liste. Donc انا déclaré واحد l'exemple، un tableau. Donc باش pour l'équivalent data source هنا c'est l'adapter. هنا puisque عندي array، donc ال array adapter كنستعملوه مع liste ولا مع un tableau، كنعطيوه une liste ولا un tableau. استعملنا array adapter ديال une chaîne de caractères ملي كان instancier في plusieurs constructeurs. حنا دابا on va utiliser هاد ال constructeur، كنعطيه ال contexte وكنعطيه هنايا la source de données، وهنا خصني نعطيه ال layout ديال les éléments. دابا حيتاش list view elle est composée des éléments، ياك؟ هاي هاد ال layout، هذا layout واحد، ال layout اللي غيتافيشا فيه chaque élément. ها بحال دابا l'exemple هذا، ها كيفاش غيطلع لكم. انا استعملت واحد ال layout كاين في ال SDK اللي هو اسمه android.r.layout، اسمه simple list item 1. Donc pour l'accès، donc c'est android.r.layout.simple list item 1. Donc نحاول نشوف go to declaration، نشوف déclaration ديالو. ها هو، شفتوه؟ Layout، la balise ديالو هي ال text view، صافي. C'est un text view، layout فيه غير text view، كيبدا ب text view. Désactiver صوت، صافي، حيت دابا كنسمع مزيان. Donc قلنا فيها غير text view، هذا فحال هذا اللي عندنا في ال cours، فيها غير text view. ها. Donc نقدر نستعملو هذا déjà كاين في ال SDK، كاين بزاف ديال les layouts. Après دابا on a créé l'adapter. اذا لاحظتوا هنا l'adapter ما كنعطيوهش list view، يلاه كنعطيوه ي préparer l'ensemble des vues مع les données ديالهم. دابا باش ن affecter list view, donc on va faire ها هي donc list view ديالي point set adapter، كنعطيها ديك l'adapter. Donc list view ديالنا اللي اسمها سميتها list view، ها هي déclar يناها هنايا، associer ناها هنايا، point set adapter، غنعطيها هذاك l'adapter وغن exécuter ونشوف شنو غادي يعطيني. غن exécuter directement من هاد باش ما نتعطلوش من هاد l'activité. صورة تبلوكات، يمكن حيتاش كيت l'émulateur غادي يتشارجا. دابا دابا مزيان. كيبان لكم، بانت لكم la liste؟ لا باقي. لا باقي. واخا بان لكم l'émulateur مفتوح؟ هيا بانت. بانت، d'accord. Donc هي هذه la liste ديالي. Donc اذا لاحظتوا الكود لحد الان c'est simple، ياك؟ 3 lignes ديال ال code Java وكن déclarer la liste واستعملنا واحد هاد l'item اللي كاين. دابا اذا بغيت هاد l'item ديالي نعمل واحد l'item ديالي وفي نفس الوقت نستعمل array adapter. Donc غناخذوا l'exemple اللي عندنا في ال cours، غن créer new ماشي activité mais layout resource file، غادي نسميه élément، par نسميه élément واحد par exemple. Voilà غادي ن copier في هاد l'exemple اللي عندي هنا باش ما نتعطلوش نكتبو فيه. الصورة مبلوكية كيبان والو. دابا oui هذيك غير من connexion. Désactiver le son. Voilà. Donc ها هو عندي text view هنايا، عنده واحد la taille، نعطيه une couleur. Donc هنا اذا بغيت ن personnaliser ال texte ديالي غادي ن créer واحد layout. شوفوا لاحظتوا شنو عملنا، ديك ال layout ديالنا غنبدلوه نردوه text view. نعاود من الاول. Voilà contrôle Z. تبلوكات شكرا قبيله استاذه. استاذه استاذه مين كنعدلو text view ما كنعدلوش layout ياك؟ لا دابا هاد ال layout هذا هو غنردو text view. حنا غنشوفو اذا بغينا نعملو layout. دابا غنشوفو l'exemple هذا غنعمل فيه text view، ياك؟ ها هو كنخلي له بحال layout عادي. Voilà غادي نعمل له Android deux points، نعطيه la taille مثلا، نبدلو la taille، نعطيه une couleur، ولا déjà نعطيه واحد style. عندنا les styles déjà créés، ياك؟ On a créé les styles. شوفوا كيفاش غيبان. ناخذ غير exemple نكتب فيه. Voilà اذا بغينا نعطيوه هاد ال style هذا صافي. Donc هنا on a créé l'élément، نقدر نعطيه wrap content، ها هو l'élément كما كان. دابا شنو غنبدل في الكود؟ غنجي هنا directement غنعمل copier باش تبقى لكم هادي. Donc ملي كيكون عندي غير texte بحال هكذا، donc كنستعمل غير layout ديال بلا ما نكريي، كنستعمل غير هذا ديال ال SDK، من غير اذا بغيت نبدل في l'affichage. Donc هنا غنعمل ماشي Android.r directement، دابا r.layout سميتو élément واحد، ها هو élément واحد. نتيستي. Voilà، لاحظتوا les éléments هما بانوا بهذاك style ديال هذاك style اللي عاملينه حنايا في ال fichier ديال style ديالنا. استاذة. نعم. ال texte اللي كتبتيه ما بانش. شمن هو؟ ها هو هذا. عرفتوا شنو عمل؟ راه في ال list view عمل boucle على هادي، كل واحد منهم كريالو هذا، عطاه هذا، كل واحد منه كريالو هذا ال texte، كتب فيه la valeur ديالو، كتبها فيه وخدا ديك ال style اللي عطينا له حنايا. دابا هذا كل élément منه راه هو هاد ال text view، عطاه la valeur. صافي واضح. دابا اذا بغينا في l'affichage يعطيني مثلا شوف فوقاش كنقول عندي list view simple، فوقاش كنقول عندي list view personnalisée. List view simple اذا بغيت نعطيها valeur وحده غتافيشا pour chaque élément valeur وحده، c'est simple. List view personnalisée غنعطيها بزاف د les valeurs وكل valeur غتنزل في emplacement. غناخذ l'exemple مثلا ديال هذا c'est list view simple، عندي valeur وحده كتنزل. هذا بيدو نقدر نعملها simple، علاش؟ حيتاش كنعطيوها غير هذا، غير هاد la chaîne، هادو راه كاملين فحال بعضهم كيتعاودوا ياك، هادو ce sont des icônes. دابا حنا l'exemple الاولاني شفنا بحال هكذا، دابا غنشوفوا l'exemple بحال une liste simple mais زايدة شي حاجة من غير ال text view. في الحصة اللي ما جا غادي نشوفوا list view personnalisée اللي هي هذه. اذا لاحظتي هنا pour chaque élément شنو كنعطيه؟ كنعطيو la photo وكنعطيو ال texte هذا، ال texte هذا كل وحده عندها valeur différente. دابا شفنا هاد l'exemple، هادو بجوج simples، وغنشوفوا هاد l'exemple انني ال texte كيتبدل mais عنده des icônes اللي هما زي هادي بدا ماشي simple. عرفتوا علاش؟ حيت l'icône من هنا لهنا ماشي نفس l'icône، désolé. اذا كانت نفس l'icône، اذا كانت نفس l'icône oui غنقول simple، d'accord. اذا كانت نفس l'icône غنقول simple. Donc هنا غادي نعمل l'exemple انني نزيد لها واحد l'icône، par exemple غنزيد لها واحد l'icône. في هاد الحالة هاد l'élément غادي نبدل فيه، نخليه لكم، نخليه هنايا اذا بغيتو نكري élément واحد اخر، élément layout resource élément 2 من linear layout، خليه vertical، نعطيه واحد l'image view، نعطيها على ال source، مثلا هادي par exemple، نقص لها من la taille 40 بركة، نعمل حداها text view، خصني ضروري هاد ال text view اللي غنكتب فيه خصو ضروري l'ID، هذا اللي غنكتبو فيه خصو ضروري l'ID. واحد margin نعطيه واحد voilà. ولا ما نعطيش ال margin، نعملو gravity، نعطي ال gravity، layout gravity، enter. عاود لتحت. عاوتاني. Bloqué. أستاذ غيبقى لك l'exécution. ها bloqué ولا شنو؟ لا، خدم مزيان أستاذ. Connexion. مزيان خدام. كنظن عندك مشكل في connexion يسرا. هما انا عملت واحد l'exemple. دابا شوفوا، تبعوا معايا. دابا انا عملت l'exemple في image view. Désactiver le son. زولوا الصوت والا نزولكم الصوت كاملين. Donc عملنا l'image view، عملنا ال text view، ها هو. دابا خصني نرجع. دابا هنا الكود غادي يتبدل، ال constructeur غادي يتبدل. علاش؟ حيت هو في هذه الحاله بجوج بيهم راه باش كان كيعرف غينزل ال text في ديك ال text view، لان كانت عنده la balise principale ديالو هي. لاحظوا هنايا ما عطيناش ال ID ال text view. علاش؟ عطينا غير l'élément، حيتاش هي اللي كاينه بوحدها في وسط la liste. متفقين معايا؟ دابا اذا خليتها هكذا وعملت élément de، غادي يعطيني une exception. شوفوا l'exemple. عطاني exception. ها علاش؟ Voilà، المشكل عنده في ال array adapter. تخلي الكود ديال ال array adapter، ما عرفتش فين غينزل l'élément، واش في l'image view ولا في ال text view ولا شنو هاد l'objet ديالو. ها voilà، دخل الكود ديال donc array adapter requires the resource ID to be a text view. ها هاد ال array adapter خصو ضروري text view باش يقدر ينزل فيه ressource، وانا عطيتو layout ماشي text view. ها وما عرفتش ال text view اللي كاين هنا. Je vais utiliser l'autre constructeur. نرجعوا نعملو هكذا، نشوفوا les constructeurs اللي شفنا قبيلاتي. Voilà، donc حنا قبيله عملنا الثالث، قلنا الثالث والخامس بحال بعضهم. لا، دابا on va utiliser هذا الرابع والسادس، واحد فيهم. حنا عندنا طابلو، نستعمل الرابع. Donc خصني نعطيوه layout ressource. هي شنو كنزيد له هنايا؟ ال ID ديال ديك ال texte اللي غيكتب فيه. ها ال ID ديال ال texte اللي غيكتب فيه layout ressource هو هذا، وهنا غادي نعطيه ID ديالو اللي هو سميتو txt 1. نعملو test. ها هما بانو، شفتو l'exemple؟ ها بانو كبارين، هاد اللي نقص منهم في la taille. استاذ، l'écran كتلاقي يا استاذ. اش عندها؟ OK، صافي. دابا مزيان كتبان لكم؟ انت اللي كتدخل الهضره كتبان الصوره تاعك، كتدوز واحد دقيقه ولا 2 دقائق. هادشي اللي عطا الله مشكل connexion. Donc نبقى نتسنى ملي نقول الهضره، نبقى نتسنى شويه عاد نكمل، ياك؟ صافي. دابا كتبان. اه شفتو؟ Donc هنا هذا exemple. غادي واخا. شدو. نقص من la taille ديك l'icône، جات كبيره. الا كان عندي ديك مثلا واحد وعندي حتى شي paragraphe ولا شي icône وحده اخرى، فهاد ال constructeur نزيد شي. اسمح لي، كيفاش؟ باش نتبع معاك شنو قلتي؟ هذيك ال view، عندي مثلا image view، text view، وبغيت نزيد شي image view اخرى ولا شي لعبه اخرى. اه، تقدر تزيدها. نزيدها في ال constructeur بال ID؟ لا، ال constructeur ديال ال array adapter كنعطيه اما يكون عندي فيه غير text view، اما يكون عندي layout في وسط منه واحد text view، شنو ما كان اخر. واخا غنزيدها، شوف دابا واخا غنزيدها هنايا غتبقى تبان كيما نزلتها. اللي غيتبدل الوحيد هو هاد ال text view، خصو text view واحد اللي يتبدل. غيتعاودو فيها كاملين. Voilà، mais اذا بغيت نبدل بزاف غادي نشوفوا الحل الاخر. On va pas utiliser l'array adapter، on va créer notre propre adapter. صافي، غنشوفوا في الحصه اللي ماجا. Donc هذا l'exemple الثاني. Donc دابا حنا هادشي اللي عملناه on va l'appliquer على ال TP ديالنا. قبيلتي كان عندنا، غير باش نخليكم حتى هذاك l'exemple ديال قبيله، كان عندنا R d'accord. Donc هادي ou bien هادي وهادي في الحاله ديال élément زايد. Layout contient plusieurs éléments، mais خصنا حنا كنستعملو text view واحد. دابا اذا بغينا la source de données تكون عندنا هي ديك les groupes اللي كنسيزيو حنايا. اذا بغينا la source données تكون هي les groupes اللي كنسيزيو حنايا، ياك؟ حنا عندي méthode، عندي liste، فين عندي؟ في هاد la classe gestion. عندي liste ديال les groupes، بغينا نعطيوها هاد la liste. هنا كنجي voilà غادي نعمل array adapter، غادي ن copier coller ال array adapter كما هو. Mais دابا واش ديال les strings؟ ديال اش؟ ديال je vais afficher les groupes، ديال les groupes. Mais واخا نعطيه هاد les groupes خصو كل élément، كل groupe يكون عنده valeur وحده اللي غنعطيها له. Donc هنا غادي نجي وغادي نعطيه liste ديالي gestion point عملناها statique get list group هكذا. Array adapter ديال ال groupe. Mais شوفوا هنا ملي كنعطيها la liste بهاد الطريقه، يعني هي عندها كل objet groupe، ما غاديش يتعرف شكون اللي غتنزل لي في هاد l'élément، واش le nom de groupe ولا niveau ولا ال filière ولا باش غادي تعرف. هي هنا elle fait appel puisque ال array adapter كياخذ élément واحد، elle fait appel pour chaque groupe ن toString. خصني في toString ديال ال groupe نعطيها شنو غيت afficher. دابا اذا خليتها هكذا نشوفوا شنو غيت afficher. ما ت afficha والو normal، حيت حنا عاملين ال groupe، les groupes باقي خاويين، ياك؟ خصني بعدا ندخل ندوز لهاد gestion groupe، نسيزي فيها les données. هاد groupe activité انا عندي groupe activité خاويه حيتاش TP كنتو نتوما كملت، انا عملت غير module، ياك؟ دقيقه بقاو معايا. Donc هادي غادي نعملها في module activité، d'accord؟ انا غادي نعملها في module activité. D'accord، غنرجع module activité لان l'interface saisie des modules هي اللي عندي هنا فيها الكود، هي اللي كنا عملناها مع بعضياتنا. Ajouter module، غادي نرجع ل module activité، liste module activité. غنزيد liste view هنا. ميكرو مصدع. نعملها. الميكرو، شدوا الميكرو. Voilà. D'accord. غادي نرجع دابا لل code. Voilà هنايا ال array adapter قلنا ديال دابا ديال دابا غنستعمل ديال les modules puisque انا في interface ديال ال module. Array adapter ديال module 10.android.r.layout.simple غنستعمل simple list item واحد اذا بغينا، mais غنعمل get list ديال les modules. حنا قلنا elle va faire appel name هذاك to string ديال ال module. نشوفوا to string ديال ال module شنو فيها باش نتاكدوا. نخليها كما هي وغادي نعطي list view. خصني نديكلاري list view. نعمل list view find view by id r.id list view 2. Voilà liste ديالي point set adapter هذاك l'adapter. Voilà 3 lignes de code. دابا عطيتها simple list item واحد، نقدر نعطي هذيك l'élément اللي كريت. حنا on va tester بعدا وديك الساعة نكمل نبدل. نسيت، خصني قبل ما نتيستي خصني نعملها كديماري main، كديماري l'application من ال module ماشي من ال module، خصني من page de connexion لان ال module كياخذ ال compte من page de connexion، plutôt من l'activité de connexion. Donc le compte هو من انتيك ياك 1 2 3 لا 1 2 3. Voilà ajouter module واحد M0 M01 par exemple, métier et formation. عملت erreur. Donc هذا c'est هنا c'est la masse horaire. Ajouter واحد اخر. خصني ندوز نافيشي، ما عملناش في المنيو، خصني ندوز name كنا عملوها test. خصني ندوز l'activité ديال affichage. كنت قلت لكم هنا زيدو ياك، هذه اللي كنت قلت لكم عملوا فيها la liste في ال menu. Donc في المنيو غادي نبدل par exemple هادي بارامتر غنعملها كتفتح لي l'intent ديال intent. D'accord غير باش نعمل test liste module point classe start activity. ال menu كخصني نبدل فيه. دابا حنا كنعملو test. Donc انا كنت قلت لكم تبدلو فيه. نعاود ندخل شوف فين كاين l'erreur. لا clic هنا ياك. هادي c'est module. نتاكد من هادشي اللي عندي هنا. عندنا ال connexion اللي كن cliquer فيها كتدخل لي ال module activité. Module activité ها هي voilà. ما خصنيش ت afficher les paramètres، خصني نعمل start activité ديال liste module activité اللي هي هادي. عندي une exception. شوفوا l'exception فين كاينه. كاينه au niveau ديال au niveau ديال toolbar. كاينه au niveau ديال toolbar. نعملو test. Voilà بان لكم les données، ها هما طلعوا les données. Donc بال format اللي عندي فيها، اللي عندي كاينه في toString. Donc في toString ديال la classe غادي الا كانت عندي ماشي une collection ديال les chaînes de caractères، عندي une collection ديال من une classe des objets d'une classe اللي عندنا déjà كريناها. Donc في toString كنحدد لا شنو خصو يت afficha. بغيت par exemple يكون عندي ن afficher بحال plusieurs text view، واحد الفوق واحد لتحت، نقدر نخليها هكذا. وفي toString نعمل لها antislash n par exemple. هنا في module هنايا يعطيني par exemple numéro، afficher لي numéro حداه num. يزيد لي حداها antislash n يبلي، نرجع نسطر، يعمل لي antislash n masse horaire، masse horaire. Voilà. وهنا اذا بغيت نعيط هذاك استعملت simple list item اللي كاينه في ال SDK. Donc اذا بغيت نعمل l'élément اللي عملت انا كنعمل قلنا R point layout point élément واحد ولا deux اللي بغينا، élément deux. واذا عملت élément deux راه فيه حتى icône، يعني خصني نزيد نعطيه حتى ال ID text view. Donc R point layout R plutôt point ID point txt واحد. ون afficher. Voilà. T'actualises directement un numéro, libellé, masse horaire, num, libellé, masse horaire, غادي خصني نزول هاد les codes. دابا اذا بغينا كل حاجة ت afficha لي ب style ديالها مختلف، donc هنا خصني ضروري يكونوا عندي plusieurs text view، واذا كانوا عندي plusieurs text view يعني غنستعمل list view personnalisée. هنا خصني نزيد شي حاجة في الكود، هي اللي غنشوفوها في الحصة اللي ماجيه ان شاء الله. اللي مطلوب منكم شنو هي؟ انا هادشي اللي عملت غادي تعاودوه، voilà، تعاودوا ال test اللي كاين في ال cours، غادي تعملوا هاد la liste، ت afficher و la liste ديال les modules، ت afficher و la liste، حنا عملنا ديال la liste ديال les modules، غادي تعملوا وحده اخرى pour la liste ديال les groupes. D'accord؟ D'accord. وعندكم un TP حتى هو بحال هاد، في نفس في list view، ها هو غادي نعطيه لكم. Donc هنا شنو هو le rôle ديالو؟ C'est d'afficher les contacts à partir من التليفون ديالكم. غادي accéder les contacts اللي كاينين في التليفون وغادي afficher les informations عليهم. هنا pour l'accès les contacts ديال التليفون خصنا ال droit permission ديال، حنا déjà شفنا les permissions، déjà شفنا les intents implicites. Donc هنا عندي l'accès read contact. Read contact c'est une autorisation اللي خصكم ت activer وها من بعد ما ت installer و l'application. عقلتوا شنو عملنا مرة اخرى؟ دخلنا ال paramètres application، ن accéder l'application هاد اللي كنخدموا فيها، وفي autorisation خصنا ن activer و l'accès les contacts. Sinon غتزيدوا الكود اللي عملناه مرة اخرى عاوتاني، ديك الكود اللي كي afficher des messages باش كيقول لك واش ت autoriser ولا لا l'accès. هنا في l'exemple عملنا élément في text view وفي layout عندي list view، وفي الكود ديالنا ها هو عندنا une méthode عملناها كتجيب هادي c'est une ArrayList ديال les strings، les contacts جبناهم sous forme d'une chaîne de caractères. Une méthode كتجيب لي les contacts، حنا نشوفوا الكود ديالها. On crée ال array adapter، كنعطيه 10 l'élément اللي غيت afficher فيه و la liste ديال les contacts، ومن بعد set adapter. دابا la méthode اللي كتجيب les contacts ها هي. Donc هنا on fait curseur، on déclare un curseur. علاش les contacts كنعملو عليهم une boucle sous format ديال curseur، on utilise l'objet curseur، ها هو م déclaré هنا. Voilà, donc curseur est égal get content resolver point query. On accède بحال on lance une requête على هاد l'ensemble des contacts. Pour l'accès كنستعمل contact contract point common data kinds point phone point content URI ou nul nul. Donc هنا même على content URI، l'URI ديال chaque contact، on accède l'URI ديال هاد les contacts. URI c'est la clé ديالهم كل واحد. Donc while curseur point move to next، donc curseur هو اللي كن affecter و له، كنبقاو ن boucler و عليه. هنا كيقرا لي les valeurs اللي عندي كنقراهم à partir ب get column index، وال get column index كناخذ بغيت ال nom، donc display name، donc غنجيب ال name وهنا ال number numéro التليفون. D'accord، هنا جبنا غير display name وجبنا ال number وعملنا ajouter ناهم فاين في ديك la liste des chaînes de caractères sous format d'une chaîne de caractères. Curseur point close، و après on va l'afficher في هذيك list view. Donc غادي تعملوا حتى هاد ال TP هذا، غن partager معكم الفيديو ديال هاد la séance و TP وهاد l'exemple اللي عملنا. شكون اللي عنده شي سؤال؟ استاذ واخا ندير هادشي اللي درنا اليوم بوانا وين راه تصردنا. D'accord، واخا.